Norok je bithi nangmani, je bithi nangmani oro abo nahanjani bwskang. Nadi, je nangmani nadi bwskang. At this point of Blunt object bai biman bagwi wngkha ta. Mane blunt kolok. Fast healing ni bagwi tamo? Fast healing bagwi. Mane ato to samani pang hamnani ta. Samani, samani bagwi chwng to Kuni injection? Tablet rikha, injection rikha. Samani diclofenac injection rijak, hingke KCM bo rikha. कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन गया, किसी जगह में रुकावट आया, ऐसा कुछ हुआ? कुछ इन्फॉर्मेशन आया था क्या? जाके वेरीफाई कर रहे हैं। नहीं, वो नहीं है। पहला आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है कि कुछ जगह में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है? वायलेंस हुआ कि नहीं? वो कुछ तो नहीं था ना? अच्छा, अभी आप इन्वेस्टिगेशन कुछ किया वो लोग? In the noon, there was some violence regarding with the public. Some of the BJP miscreants, they have attacked some of the public. And hope, I don't know whether you have visit in the hospitals or not. They were badly attacked with dao, with knife, and their body was wounded like they are very in a serious condition. And even they have arms. Arms. They have given the reports to the media. They have shown with their own eyes for the arms. So, according to you now, from your administration, do you have any reports such from Motha side, it was attacked to the BJPs and it was stopped in the meeting? Have you got any kind of information? आपको कुछ information मिला है? मिला? जे माने हमें information what we had gotten was, we got some report of injury, and then our party moved to the spot, and then we also took the victims to the hospital. And then our additional sir was also there. I was in the CM escort. I was at that time in the CM escort, and I was running the perimeter at CM. So at that time, additional SP sir and OC Rajapur had visited the place. And from there, I think we had talked to victim also. तो उसके बाद से हम लोग constantly we are on the vigil. We are constantly trying to find who were those miscreants. हमने उसके हिसाब से we have adequate force also. We are trying to find and we are taking all the actions. मैं एक चीज बोल रहा था, आप लोग हॉस्पिटल गए ना? आप कुछ नाम मिला? सर, जो जो इंजर्ड है, उनका नाम मिला। नहीं, नहीं, जो जो अटैक किया, नाम मिला? नहीं, सर। हाँ, आपको नहीं मिला? आप लोग क्या पूछ के रहे हो? उनसे बात करके आए, सर। हाँ? नहीं, उन्हें नाम बताया उसका, जो जो अटैक किया? हमने नहीं बताया ना। पूछा है क्या उनको? कौन अटैक वाला है? पूछा है? किसने किसको मारा, आपने पूछा है क्या? नहीं, ये बहुत सीरियस मैटर है। बहुत सीरियस मैटर है। आर्म्स लेके আচ্ছা, একটু পরে কথা বলে নিই। इस एरिया का है। ये यहाँ का लोकल ही है, एमडीसी लेवल। ये state president YTF। अपना यूथ का प्रेसिडेंट। हाँ, यूथ का प्रेसिडेंट ये ब्लॉक का है, लोकल ही है। मैं भी ये एमडीसी का प्रेसिडेंट हूँ। ये महिला लीडर है। बाकी सब Omohai tamo bo bahai khe gotona wngkha nwng bo mahai rok khwnao. Sir, ang bo saimanya, sadi sanja jorao se khwnao je buini khugo se khwnao bo ba, hwnkhe bo nogo call khaina phano khai se maliya bo. Tamni hwnkhe bo belai kheno seriously khwnakha, ang hwnkhe khwnamani logi logi no ang phai sokphaikha hospital o. Hwnkhe phai nuk phaimani belai kheno serious no wngjak bo. Rok sak dukhu rok belai kheno manjak, hwnkhe bo phungo call thangkha, ang naijakliya abo sabni call thangkha, hwnkhe call thangmani pore hwnkhe bo nogo kam khai tongmani no, khai tongmani pore hwnkhe bo phaikha, hwnkhe meeting tongo hinwi simi sai kabui phai paikha ta bo. Hwnkhe ang khai tamse lerkha hinwi tongo, hwnkhe agi bo to meeting rogo phaikha hwnkhe to motamuti lero, hwnkhe ba iko 5ta ba 5:30 rogo hai wngna ang khwnamani. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang khwnakha, hwnkhe chini nog ganani borok rok sao ta khwnakha, hwnkhe khwnamani pore ang phaikha ta iko hospital phai sokphaikha. Hwnkhe nogo omono ta belai kheno wngkha, nogo samung khlai chanai borok ba omo hai wngjak tabuk nok nukhung chaloknai borok samtwi hwnkhe ba belai kheno tamjani bahai hwnwi sir abono hwnkhe cycle samung tangwi chanai bo cycle tongmani khungsa abo bo kwrwikha, hwnkhe helmet thupjakni si hinwi sao bo, hwnkhe bo jagao no se, tamni sanai abo belai kheno wngkha chwng khamo. Helmet rok kwrwi hwnkhe bokhorogo je nai rimani borok, hwnkhe borokni target hwnkhe borok bwtharnani hinwi se borok wngkha khlai khe omo hai. Hwnkhe borok aro bo nokni phaio, aphuru nono kunu saui da phaio? Bo sai phaikha, borok thanai hinwi swngmani meeting tongo hinwi saui, aswk sao bo. Koita rok bo phai, bo khwna khwna 11ta ba 11:30 dige amo hai rok. Aphuru phaimani ta nokni? Hwnkhe aboni pore call khaijakliya ta ang. Mane agi rogo bo phaio hwnkhe ba. Call khainai khe hwnkhe sarigo call khainani hin tongmani no ang nogo samung rok pailai wngkha ta, samung rok paikha hwnkhe call khainai hin tongmani no. Hwnkhe aphuru no ang buini khugo khwnakha ta. Hwnkhe nwng er pore khe nini logi songno contact de khaini khe omo hai? Contact khaiya, khaimani pore bo sao ang ta hospital o se, Khelengbai hospital o, hwnkhe tamo wngkha ang swngmani, omo hai omo hai hinwi sao ta, bo bujak kha, hinkhe sabo bai mani, hinkhe BJP ni borok rok bai hinwi sao. Je borok je amo hai gotona wngmani pore, kunda saka bo nono je omo je phona chok hai khe ano khai khe amo khe. Bo bumung le saliya, haikhe BJP borok hinwi sao, BJP khainai borok hinwi ta. Hwnkhe abo bo siniya, bo siniliya sao, tamni hwnkhe bo aswk dol kwbangma bujakmani ba lengwi thangkha hinwi sao, tei lengwi kwlai thangkha bo hospital o, tamkhe sokoi bo sai se maliya. Para boro? Para hwnkhe Khuntamara. Hwnkhe tabuk nok nukhung chaloknai borok se abo hai serious kwlaijak hwnkhe ba ani nok nukhung cholina nang bwle ang tamkhe cholinai tabuk. Abono norok no kaisa obo bebosta khlai rwkha hwnkhe je wngkha je bono amo hai khlainai janja party ja khaidi abo to hai ba na borok hamjakhe borokni party borok khaithwng bo je hamjakmani bo party khaio hwnkhe ah jaga to amo hai khe bulaina kok kwrwi bwle. Hwnkhe tabuk tamo wngnai ani poribar tamo khe cholinai nok nukhung tamo khe cholinai. Bo khe Tipra Motha khaio. Norok ta? Hingke bo to samung se khlai chanai bole, hingke din hajira khai chanai, tabo cycle bo nosto, amo hai khlai rijak kha, hingke bo bo bini sak sori bo ta belai kheno hamya, hingke tamo khai cholinai nok nukhung. Puilano belai khe kha khammani kok. Norokni media ni tini belai nangkukmani bai tini kokma sakha. Chwng oro chini bubagra bai ringjak, chini Agartala o Malam chini waisa chini meeting tongo. Aboni bagwi chini protekta area ni borok rok 527 ta ADC village khajak tongmani, aroni chairman hai khe jara active leader rokno ringwi chwng Malam chini waisa tini meeting. Aboni pore chwng oro khwnakha thangphuru no ano je Radhapur ni OC phone khai sakha, oro kaisa BJP ni program tongo. BJP ni program tongma to mukhyamantri phainai chwng kunu sana bo kwrwi, abo boni bathai phano ma sakha. Aboni pore chwng jotono chini protekta VC ni leader rokno chwng Agartala o thangjak. Hotat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha, oro Khumulwngo bujakha. Sa bujakha hinwi khoj khai nima ba Tipra Mothani jara se supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kwchang mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani o BJP ni gunda bahini rok, prai ang je khwnamani hwnkhe 8-10 ta hai bike borok lama o kasui, borok no kasui bukha. Borok thana nai kunu kwrwi, borok suja kok, Tipra Motha khaio. Obo haino bono tara Tipra Motha khaio hwnwi bono kasui tabuk je no nukha na khoroknwi tabuk hospitalize tai kisa misa tuk tek joto bono naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe selengma singjak Tripura ni mukhyamantri phaina hwnkhe hai tong kosong tongnai rok hai buida thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosong tongnai, para kwchang kwchang tongnai borok no kasui bumani. Oboni bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng obono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thangwi kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosong tongnai no bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, obo challenge khainani bagwi chwng tak thana ni thani tongo, baki kok chwng baki kok salainai. Oboni bagwi chwng thana tamo decision na, tamo kok rw, aboni bagwi chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Tabuk amo hai je patimungno twiwi norok je bujakmani ta, a bujakmani bo kebono identify khai de mankha? Chwng to oro norokni media ni bisingtwi naro norok swng tini chwng khna naina phai phuru borok to sini mankha, borok koyekjona sini mankha, koyekjona sini kha borok to je tabuk chwng mankha para kaisa si. Para kaisa ni borok rok se omo hai khe bulai tongo, tar mane para kaisa ba botam party bai botam support kam to sinai no. Obo khe sinai no borok khlaio. Boni bagwi taibo chwng khna kha. Borok no direct koknani bagwi lok khai khirkha silai. Obo hai rok khna o. Abo to borok ni je saman kok se nong media no je saman khna kha. Boni bagwi silai twi da twi kasui bu, tar mane nukha chwng helmet nugo. Total helmet rok swbai khira hwnkhe tabuk chwng khna kha borok ni je, borok je personal khlai chalok tongo bongni bike, tinta bike already seize khlai rwkha. Swbai khir bai khe aborok chwng khna ya se chwng horo achuk nai manliya, oboni pore tamo wngnai chwng khna baki kok se. Hambai. Khorok bwswk injured wngkha? Tabuk chwng khorok bwrwi, khorok bwrwi no oro chwng injured nuk khaikha, baki tuk tak kisi misi je bono hwnkhe naijak rok da thangkha abo ang aswk clear wngkha, tamo khe khorok bwrwi no chwng oro man phaikha. Hambai. Phai tamo kok salaijak kha? Naidi actually, chwng tabuk horni bisingo no Radhapur PS o phai sok paikha. Chini oro tongo amchaini no chini MLA tongo, borok gwnang Swapna Debbarma, tei Honorable MDC tongo, borok gwnang Ganesh Debbarma, tei chini Siklani President tongo Suraj Debbarma, tei district ni President borok gwnang Jiten, tei joto chini warrior rok tongo. Actually, mo tini je gothona wngmani, mo belai kha khamma hai ma tongkha. Tini chini oro Khumulwngo manoniya Mukhyamantri je kaisa sobano twiwi tini BJP ni gunda bahini rok o area o kaisa chokranto khaiwi je Tipra Mothani supporter rokno bunani bagwino borok tini o jagao program khaiwi chwng srai srai mankha. Tamoni bagwi hinmale o Commando Club Radhapuro program wngo, Radhapur bisio. Kintu chini Tipra Mothani supporter no borok attack khaika nini South Radhapur ekdom hachal prai 4-5 kilometer hachalo. Tini o jagao chini Tipra Mothani supporter khorok brwino borok ekdom darok bai tai nini arms pura latha tongo tei pura pistol bai ekdom pura attack khai badly ekdom injured wngkha, nok nukha tei hospital o khorok brwi ekdom serious injured wngkha. Samol Debbarma, son of late Budu Debbarma, tai Sanjoy Debbarma, late Surjo Debbarma, bini son of late Narendra Debbarma, tai Sudhir Debbarma, son of late Buddhamoni Debbarma, tai Joseph Debbarma, son of Subodh Debbarma. Borokno ekdom serious babe borokno attack khaikha. Ar jara attack khainai no chwng sino, borok sino sao para kaisani borokno. Mo chwng kintu kunu phano tolerate khaiglak, tabo chwng oro SDPO kok saka, additional SP kok saka. Kintu chwng khana ultimatum time rikha bono 11ta ni bisingo jodi o je chwng oro FIR copy khaimani je o borokno jodi detain khaiya hwnkha khe khana chwng tai rehai riglak borokno, nangkhe public bachai romnai chwng. Tai kaisa kok, mananiya mukhyamantri no ang omono swngna muchungo. Mananiya mukhyamantri Shri Manik Sahaji je jagao program khaina thango, a jagano gotna wngna nango. Mandai thangkha Mandai gotna wngo. Khumulwng phaikha Khumulwng gotna wngo. Tagodal thangkha Tagodal gotna wngo. Mo tamo sala? Mo kaisa conspiracy sompurno bhabe Tiprasa bai Tiprasa rokno bulai riwi butharlaini bagwi ekta chokranto choli tongo. Omtwin jodi khai tongkha hwnkhe Khumulwng o Tagodal area o tei Chief Minister tei kailiya hai jepang tong. Karon bo phai jodi gotna wngkha khe violence khai wngkha hwnkhe chwng omo kunu gosi naglak, chwng will not tolerate hai. Ang bono open challenge sao jepang tong bo. Bo je jaga gotna, je jaga thang thang gotna nang. Tini o jaga santipurno bai program wng tong thang tang Tipra Mothani support thang buna nang. Attempt to murder, not only bu simi ya. Da bai tan kha helmet tongwi bachya kha. Khunjura ki da bai tan khunjura kisi thangkha. Chini khoroksa Samol Debbarma pura 3-4 ghonta kwlai lama kwlai kebo saimiya bridge to kwlaijak. Broni bike nosto, bike pura phadre khika. Ha? Police khosaina hangka ulo. Chwng saimani area o sabo pistol twi tong, already chwng FIR bumung khaikha, khana bising action nango, chwng SDP no saka, additional SP no saka, SP no saka, khana bising jodi borok action nai hwnkhe detain khai hwnkhe chwng kintu yakar glak, chwng mohai thana tongo tamo kwrwi ba tamo sadi. Thana tongo se kunu action ya hwnkhe bo chwng tam khaina? Mo waisa ya, tini waisa ya Khumulwng gotna. O Khumulwng gotna tini waisa ya. Chini Tipra Motha party wi sokjago. Habo chwng tolerate, mane chwng siring siring tongo. Chini borokno attack khaio chwng habo siring siring tongo. BJP ni kormi hinkhe kisa khoros wngkha khe tamo high level authority ni instruction pu. Borokni high authority tong, public ni high authority hai se. Public ni high authority ni mungwi param borokno, chini param borokno tamo khai kaisa violence khaiwi chini borokno case riwi khaina bai chesta choli tongo, taisa tabuk election gana. Tiprasa Tiprasa no bulainani, Tiprasa Tiprasa no khaiwi, tamni bono divide khai case khainani bagwino mo kaisa chokranto choli tong hai se. Ang mane mukhyamantri sana muchungo, mane mukhyamantri উদ্দেশ্য করে আমি বলতে চাই, আজকে এখানে এসে কি বলেছেন উনি? বিজেপি কর্মীর উপর কেউ যদি আঘাত করতে চায় তাহলে আমরা কিন্তু ছাড়বো না। হ্যাঁ, এটা কি কথা? এটা উস্কানিমূলক কথা না? আপনি একজন মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা রাজ্যের, আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী? সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আপনি, কিন্তু আপনি মুখ সামলে কথা বলবেন। সব জায়গায় উস্কানি কথা, উস্কানিমূলক কথা বললে হবে না। এটা কিন্তু তিপ্রাসারা এদের যথেষ্ট বুঝেছে আপনার কি চক্রান্ত, এটা আমরা কিন্তু ছাড়বো না। কিন্তু আগামী দিনে খুমুলুং আমরা এইভাবে যদি আপনি এসে এসে যদি আমাদের এখানে ভায়োলেন্স করেন, কিন্তু আমরা করতে দেব না হয়েছে। Chwng bono program khaini glak hai se. Karon area shanti tongthok chwng naio. Aboni bagwi tini Tipra Mothani borok rok khorok bwrwi jebe attack khaijakha. Haiboni Tipra Motha tini bo chwng kebno palta riya, chwng law and order no chwng bisas khai tongo, chwng sai rikha. Law and order tongo, law and order joto bagwi soman. Chwng haiboni law and order chwng yago naiya hai se. Kaje oro bujina nangnai. Khanani bisi chwng deadline rikha. Khana 11ta bisi jodi borok kuno action naiya hwnkhe chwng public kuno aswk tonglak. Public jothesto alert tongo, ebong chwng sinibo tongo, a borokno sabo sabo pistol twi guri tong, sabo sabo oro go khai tong, gunda mostan khai tong, chwng sini tong, kintu omo chwng yakar glak hai se jepung. Hambai. Tabuk je o patimungno twi thana o khorok bwswkni bumungwi FIR khlaijak kha. Tongo oro chwng, chini oro tongo. Je sinimani tongo, a dojona tongo, chini oro FIR khaijak. Chwng abo tabuk leak out khaiya, bumung saya. Karon bumung sakhe abo jotesto abo leak out thangwi chaya. Chwng abo bumung saya, jotesto chwng ri rikha, thana, police no ri rikha chwng. Abo khana bising action najaknai hai se, norok nuknai hai se. Police ni bwkhak tei tamo kok rwjak kha borok? Police ni bwkhak tei omo saka FIR khaikha tabo, FIR borok nainai statement already borok najak tongo. Identify khe borok police with video soho borok khainai. Hwnkhe by day after tomorrow, abono chwng borok action nanai bai borok chwngno kok rikha.